Ya dai na, na ten hta e, Karai a mungga ga baw hku nna, Karai Kasang a myit ra lam hpa rai ta ngu ai ga baw hta mahta na anhte, dai Madu a mungga hpe e anhte jawm n-gun la ga. 2019 aten hpe anhte yawng bai myit dum shingran ai. 2019 htum wa maga de e anhte chye nga hte maren, ndai Covid ana zinli byin pru wa ai. Dai majaw, mungkan ting hta e ndai hte seng nna grai ung ang ai lam, kajawng ai lam, anhte byin sai re. Dai hku naw anhte rai nga ai ten hta ya ndai 2020 kaw e, ndai America mungdan na ra lata poi hte seng nna, grai garu ai, manu mana, ndai party lahkawng a lapran na, ndai sindai, me, ngu ga i, ndai hte seng nna grai shut mat wa ai, garu ai, kadai jaw ai shut ai n chye rai timung, tsawmra mi ndai America na mungchying shawa ni kaw e, shanhte ni chye na ai hkam sha lam ni hta e grai n pyaw lam ni byin mat wa ai. Shaloi gaw jahtum hta e gaw, ndai Democrat ni dang mat wa. Hkristan makam hku yu ai shaloi gaw, ndai Democrat ni a masa lam gaw, grai chyum mungga hte mung n htan shai lam ni law law nga ai. Rai timung, shanhte mahtang dang mat ai hku rai nga, dang ai nga na ya, ndai asuya tai ai. Grai chye na yak ai. Dai majaw, ndai Republican maga de grau na, Hkristan n-gun ja ai maga ngu ga, dai ni hku na gaw, grai anhte shiga hkan mung grai mu hte maren, America mungdan gaw grai ahkyak da ai Capitol du hkra, kata de du hkra shang manau hkra re nna, shanhte n-gun madun ai lam hpe anhte mu na re. Shaloi gaw, grai anhte na matu chye na grai yak ai. Ya Karai Kasang gaw, gara hku byin shangun mayu ai. Mungkan ga hpe gara hku byin shangun mayu ai. Mungdan hpe gara hku byin shangun mayu ai. Ya anhte na matu grai naw ung ang nga yang, 2021 kaw e, February kaw na, anhte mungdan mung, anan hta akan, hpyen ni bai up sai nga, she kajawng, pyi n shadu ai, rai gaw, Karai Kasang a myit ra lam gaw hpa baw ta ngu hpe, anhte kamsham ai Hkristan hpung masha ni hku na pyi chye na na matu grai yak mat wa hku re, gara hku chye na na re pyi n chye mat wa. Rai gaw, ndai hku n chye na lam gaw, hpa majaw ta nga yang, anhte gaw shinggyim myit mang lam hku na anhte sawn ai, anhte dai hku na shachyaw yu ai, mahtai tam ai majaw, anhte gaw n chye na lu hku re. Gara hku mung n chye na lu ai. Ya anhte galoi mung tsun taw nga, kajai gumhkawng nga ai, tara rap ra lam, justice hpe, ya ndai America mungdan n nga, ndai democracy mungdan ni Japan kaw n nga, grai manu shadan ai, justice lam hpe tsun ai, tara rap ra lam. Shinggyim wuhpawng kata gaw tara rap ra lam byin lu na matu gaw, anhte langai hte langai na n bung ai lam ni nan pyi naw yak mat ai. Shaloi gaw tara rap ra lam hpe anhte wa yu yang, gara jaw na shut na ngu gaw, masha lapran kaw pyi n rai sa, hpan da ai Karai Kasang hte ya dingtawk seng, Karai Kasang mahtang n tara ai ngu na i, anhte grai yak mat wa. Shinggyim myit mang lam hku na anhte mahtai tam wa shaloi, gara hku n chye na lu hku re nga. Ya hte ndai laman sha rai nga i, anhte mu na re. Anhte munghpawng Myanmar mungdan kaw democracy masa hku na, grai di na, up hkang hpang wa sai ngu ai, NLD, Aung San Suu Kyi ni, kalang ta hpyen ni bai up madu nna, kalang ta zing la hte e, shanhte hpe e gaw, bawng masha hku, tara rung kaw, tara rung pyi hkyi hkam ai tara rung n rai htaw, tara rung kaji langai mi kaw mai byin ai hku na, dai gaw tara jeyang ai lam galaw ai. Shinggyim masha ni a lapran hta byin taw nga ndai ni gaw, ram ram anhte chye na yak ai lam ni re. Anhte ni chye mu nga ai, Karai gaw n jaw n ngang ai galaw nga ai, gara hkum manai makai, masu makaw galaw nga ngu chye nga ai. Myit sha shawng e mung tsun ai hte maren, America mungdan kaw na mabyin lam mung dai hku sha rai nga, rai tim, byin mat wa ai lam ni hpe e, anhte Karai mungga hte e bai shachyaw wa shaloi, anhte gaw yak ai lam ni, chye na yak ai lam ni law law anhte byin ai ngu hpe e mu lu hku re ai. Anhte chyum mungga de e yu ai shaloi rai timung, ndai zawn re mabyin lam ni gaw, npawt hpang wa ai aten kaw na, anhte ndai lam ni hpe mu lu ai. Ningpawt ninghpang kaw e rai timung, hpan da ai maumwi kaw e Adam yan Ewa hpe hpan da ai aten hta rai timung, Adam yan Ewa gaw Karai Kasang myit ra lam hpa baw re ngu hpe e, shan hkawng chye na, n chye na ngu gaw, shan hkawng tawt lai ai yubak lam gaw, dawdan jeyang ai kaw hpungdim ai hpe anhte mu lu ai. Dai hta sha n-ga, anhte nau matut yu shaloi, ndai Noa na masa lam ni hpe yu ga. Noa rai timung, sha-u sha-ing byin na, sanghpaw li gap shun ai, Karai Kasang myit ra lam hpa baw shi matu, shi gara hku chye na lu na, rai timung, shi dai hpe gap ai. Rai gaw, ndai zawn re gap ai lam mahkra hpe bai yu shaloi gaw, anhte a ndai jaw ai, shut ai, shinggyim masha a myit mang ai masa hku na, grai chyoi chye ai hpaji lam ni hku na, sawn shachyaw na mahtai tam ai n rai nga. Makam lam langai hte hkan sa ai galaw lam re ai hpe anhte sharin la lu mu lu re. Abraham a asak hkrung lam hpe mung anhte mu ai. Shi hpe shaga la ai, shi hpe pru wa shun ai, shi nga ai shara kaw na, Ura kaw na pru wa shun ai. Karai Kasang madun na re ai nga, kaning san ai re mung n chye, hpa re mung n chye. Rai timung, Chyum laika kaw htawng madun da ai gaw, makam masham a marang e sha re nga. Shaloi gaw, anhte gaw Karai Kasang a myit ra lam hpa rai ta ngu ai hpe anhte mahtai tam wa shaloi gaw, anhte shinggyim masha ni a hkawn hkrang ai, sawn shachyaw ai, jaw na re ai ngu lam mahkra hte gara hku mung n mai byin ai ngu hpe anhte htai la lu hku re. Dai majaw, myit sha anhte Chyum laika hti sai, Shakawn Kungdawn shara wa, Shakawn Kungdawn 92 gaw, kaji 5 hte 6 kaw e, ndai kaw e, tsun da hte maren, Karai Kasang shabyin ai amu ni gaw, grai kaba ai, grai hkyik ai, grai kaba ai. Tsun mayu gaw, hpan da hkrum ai anhte shinggyim masha ni gaw, gara hku n hkawn lu ai. Anhte gaw sawn shachyaw yu ai, jahtuk yu ai ram sha re. Ning re lapran gaw anhte gaw numshe shang mat, lam dam mat, n mai hku rai nga. Dai hku ning jut shanang mat ai hku na, n mai hpe, anhte hpe tsun da ai. Hpa majaw, kaja ai, n kaja ai ngu anhte shinggyim masha ni hku na dawdan ai lam ni sha re. Rai timung, Karai Kasang a mahkyen lam hte shi shabyin ai lam gaw anhte n dang hkawn lu ai. Magam amu lam ni re, n dang sawn lu lam ni re, ngu hpe sharin la lu hku re. Mani hpa langai pyi byin ai i, dai gaw ngai na hkrum madu, ya hte laman na rai nga. Dai gaw hpa baw i nga. Htaw, buga de, ndai hpyen gumshem wa, ana zing re, n zing shi ai, de shawng kaw rai nga, Covid ni muk le mi hkoi wa ai zawn zawn re ai ten hta, anhte a jinghku ni gaw ndai, nta gap na masing galaw hku rai nga. Gap na masing galaw ngu mung, shanhte mung nga ai nta dai makau kaw manu mana nga n mai na daram, dai gaw ndai, hpa baw ngu na i, hpai rung tsun re ai masa lam ni, dai gaw shadun ai hku rai nga. Dai hku garu kachyi nga. Dai majaw, shara kaga kaw, tsan ai shara kaw nta gap na hku lajang ai. Shaloi ngai gaw, ngai na ningmu gaw, covid ni a majaw mung tsawmra yak taw nga ten rai nga. Ngai gaw shanhte pyi naw shala na tsun, ka nanhte gaw, lu ai ni gaw yinam ta kaw ai ting papa htu nga baw she rai sai i. Covid ten manu mana manang ni yak taw nga ting gaw, nanhte gaw nta gap nga gaw, masha ni gaw tsawmra pyi hte mau na re, ngu na, ngai gaw shala ai hku mung rai, let me, adaw hku mung i, let me, tsun yu hku rai nga. Rai gaw, gap nu a, contract ap na, gap sai hku rai nga. Gap ai gaw, ndai January de shawng ram kaw na rai sai. Dai kaw na, hkyen hpang na gap. Gap yang gaw, ngai gaw dai hku naw tsun taw nga yang, ya hkying February kaw gaw, ndai ana ting ai lam byin sai. Byin ai shaloi gaw, ban ni yawng, ya na anhte chye hte maren yawng yak mat wa. Shaloi ngai na ngai pyi, grai ya na ndai mungga ga baw hta mahta na, grai myit yu hku rai nga. Ngai myit dai gaw, theory, logical hku i, mungkan ga na mabyin masa hta hkan na, na covid grai yak taw nga ning re ten gaw, ndai hku galaw ai, ndai gaw n jaw nga, manu nga, ngai gaw dai hku sawn nna, tsun ai, rai ting, mabyin ni hpe bai yu yang gaw, aw, shi dinghku hpe Karai Kasang lajang ai gaw, ngai mu mada hte gaw shai nga ai. Lama na n gap ai sha shanhte mahkawng da ban kaw dai hku bang da gaw, ya gaw yak sai ga ra nga. Hpa mung n mai galaw dai gaw, bang shachyat kaw na lam hpa re gaw rai. Ya gaw yu yang, o, gap bang kaw re nga hkrak re mat ai hku rai nga. Tsun yu gaw, anhte shinggyim masha ni hku na sawn ai ngu ai gaw, hpa n re ngu hpe e, anhte sharin la lu lam re. Dai majaw, Shakawn Kungdawn shara gaw ndai gaw asan sha tsun ai. Karai Kasang galaw ai magam bungli gaw anhte shinggyim masha ni a matu grai kaba ai, amu kaba ni re. Anhte a matu n dang hkawn lu ai. Dai hpe anhte gaw kamsham myit hte e, anhte gaw ndai hpe e hkawn hkrang lu ra gaw rai nga. Kamsham myit hte n rai yang, anhte gaw gara hku mung ndai zawn re ai lam ni hpe anhte hkap la lu na matu n law ai hpe chye na lu ai. Nang gaw matut na tsun dan, Karai Kasang e, nang myit ai hku nachying sung la ai, nga. Anhte gaw asak latsa ning nga na matu n mai byin ai. Grai hkam kaja na lu nga ai ni latsa loi jan ai ngu sha re, Chyum laika kaw ma, anhte mu lu ai, hpang daw hkan e. Madu Yesu pyi naw hka, 30 ning jan ya, lu hkrung ai i. Tsun yu gaw, asak hte seng ai lam hku he tsun ga ngang anhte gaw, lahpa mi sha re hku nga. Rai nga, Karai Kasang shabyin na ngu gaw, millennium, anhte shinggyim masha ni hku na sawn da millennium, နှစ် 1000 law hpa law nga, anhte gaw dai hku she tsun taw nga i. Karai Kasang gaw shi mahkyen gaw gade naw, shawng de gade naw re ngu anhte n chye lu ai. Dai majaw, Shakawn Kungdawn shara tsun ai, nachying sung la ai. Ndai hpe anhte hkawn hkrang ra hku re. Kalala anhte gaw, ya ngu ai ten na, masa lam hpe anhte gaw, mahtai hpe madung dat na anhte gaw sak hkrung mayu ai. Karai Kasang gaw shi a mahkyen hku na shi hpajang ai. Ndai gaw anhte shai hkat wa hku re. Anhte gaw anhte a mahtai, masha gaw result hpe grai ra ai, mahtai hpe grai ra ai, byin mayu ai. Ndai hku galaw yang wora ra ai, wora hku byin wa na hpe ra ai. Rai timung, Karai Kasang a hpajang ai lam gaw, mahtai hpe madung dat ai ndai, shi a ra awng sharawng ai hku lajang ai, dai hku she rai nga. Shi shabyin ai, shi galaw mat wa, ndai hpe anhte chye na, kamsham ra ai, ngu hpe, shakawn kungdawn shara gaw anhte hpe sharin ya nga ai hku re. Daw kaji 6 kaw mung matut na tsun da. Ndai zawn e Karai Kasang a mauhpa magam amu mahkyen lam ni hpe, ndai gaw e karing karang a masha nga i, ndai gaw yu maya, magam ni hku nga yu maya masha ni ngu gaw, myit yu mang yu n nga ai. Myen hku ga amu me, ama me i, ndai, dai hku na asak hkrung ai masha ni, dai hku re ni na matu gaw, kara hku n chye na lu ai. Ndai gaw atsawm sha, myit sumru yu ai ni a matu she, ndai gaw Karai Kasang a mahkyen lam ni hpe grau na hkawn hkrang lu ai hpe, anhte hpe shadum ai re. Karing karang masha ngu gaw myit yu mang yu n nga ai, tinang ra ai hku myit shadang na asak hkrung ai masha ni, ndai zawn re ai ni a matu gaw, gara hku mung n chye na lu ai. Dai majaw hpa baw byin ai. Shinggyim masha ni gaw ndai mungkan ga kaw na, ndai mungkan ga kaw pyaw na, ndai mungkan ga na lam ni hpe madung dat na, dai hte prat jahtum na matu sha myit mat ai. Grau na gaw moi na hpungtang, hpaji npawt, grai di na, woi gin shalat wa ai Greek mungkan ni gaw, happiness, pyaw ai lam hpe sha madung dat na sa mat wa ai. Dai gaw dinghta mungkan ga na masa lam hpe sha, ndai madung dat na shanhte galaw mat wa lam hpe, myit shachyaw mat wa hpe mu lu re. Dai majaw, dai ni anhte hpe ndai shadum ya nga ai. Anhte gaw karing karang, yu maya, anga ada masha ni n re. Anhte gaw Karai Kasang e hkye mawai la ai, dai Madu Yesu Hkristu a marang e anhte gaw chyeju hkam la ai ni, hkye hkrang la ai chyeju hkam la ai ni re hpe e, anhte gaw myit dum let, Karai Kasang a magam amu lam ni hpe e anhte gaw galoi mung kamsham let, myit aru yu nga na, hkan shingrau nga na matu, ahkyak ai lam hpe shadum ya re. Nang gaw angawk ai i, angawk ai ngu gaw full i, mana ai mung tsun ai i. Ndai ni gaw tinang hkrung na hpe sha, tinang a tinggyeng asak hkrung lam hpe sha, myit ai ni, garai n nga ai masa lam ni hpe, madung dat ai ni hpe tsun ai re. Dai majaw, shakawn kungdawn shara ndai lam hpe tsun ai ngu sha n re ai, myit sha anhte kahti galai kaw mung anhte hti sai. Esaia daw kaba 55, kaji 8 hte 9 kaw mung ndai lam hpe anhte mu lu sai. Karai Kasang myit ai lam gaw tsaw ai, anhte hte shai ai lam, ndai gaw anhte hpe yin la shangun ai lam re ai. Kalang lang anhte gaw mahkra hkawn ai zawn, chye na zawn re ai, hku na chye na wa, ndai hpe anhte hpe shadum ya re. Kaning rai nme law, ngai myit mang ai hku, nanhte myit mang ai hku n rai. Nanhte a lam ni, nye a lam ni zawn n rai, nga na Yehowa tsun ai. Sumsing lamu gaw ginding aga hta tsaw nga ai hte maren, nye a lam ni, nanhte a lam ni hta, ngai myit mang ai hku, nanhte myit mang ai hta, grau tsaw nga ai. Ya ndai gaw hpa baw hpe, myihtoi Esaia gaw shadum ai ta, nga yang, Israela masha ni, shanhte ni Karai Kasang a tara lam ni hpe shanhte tawt lai nna, shanhte ra ai hku, shanhte byin mayu hku, shanhte sa asak hkrung ai majaw, hpang jahtum, shanhte gaw Babilon hte e bawng dung mat wa, mayam amyu bai tai mat wa, mi gaw hkawhkam lu ai amyu kaw na mayam amyu de gale mat wa. Rai gaw, mayam amyu tai mat sai yang gaw, shanhte a prat gaw, shanhte madu mat sai ngu ga rai nga, hten mat sai. Chyum laika kaw e sawk yu shaloi gaw, Karai Kasang lata la Israela amyu ni gaw, Karai Kasang masat da ai, Karai Kasang jahkrat da ai tara ni hpe shanhte lale sai nga sai kaw na gaw, bawng dung hkrum ai mayam tai mat wa, kaga mungga de. Ndai mung amyu langai hte langai gaw n bung ai. Dai ni anhte Kachin amyu sha ni i, Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni hpe anhte yu yu ga. Jinghpaw ni a lam hpe anhte yu dat ai shaloi, anhte sharin la lu, anhte mu lu ai. Anhte kaji kawa ni shanhte majai da ai hta mung seng ai ga rai nga, Hkristan tai wa ten hta. Dai gaw hpa baw kaning re, masa i nga yang gaw, dai ni anhte Jinghpaw ni, anhte ni Hkristan tai timung, kalang bai nat jaw lam, ndai mungga hku asak n hkrung sai nga nga, anhte gaw sasana sara ni tsun da hte maren, anhte gaw mayam gaw n tai law, bawng dung ai mayam tai ai amyu gaw n lawm ai. Rai timung, anhte hpe tsun da gaw, htum mat wa na, nga ai. Anhte gaw htum mat wa baw hpan gaw lawm ai. Dai gaw anhte Karai sadi ra hku rai nga, anhte hpe shaka da ai lam i, Hkristan tai wa ai shaloi shaka da ai lam. Ya Israela masha ni gaw mayam tai, bawng dung ai. Shut sai nga sai wa na gaw dai hku rai sai, shanhte gaw mayam tai na matu shanhte gaw pa myit lu la da hpa she rai sai. Ning re ai ten hta e, shanhte grai myit daw myit hten ai, shanhte grai yawn hkyen hkrum ai ten hta, ndai myihtoi Esaia gaw n-gun jaw ai, shadum ai lam re. Karai Kasang myit ai lam gaw grau tsaw ai, ngu ai hpe, ndai gumwoi hku na mung, dingdaw dan nna, n-gun jaw shaleng ai re. Ndai hpe e grau chye na shangun e gaw, myihtoi Yeremia laika gaw rai nga. Hpa majaw nga ndai ten ni gaw, Babilon kaw bawng dung nga ai aprat ten na, Israela masha ni a masa hpe e, myihtoi ni gaw lakap nna, shadum ya, n-gun jaw ya lam re. Yeremia daw kaba 29, kaji 4 kaw na 7 kaw, bawng dung hkrum nga ai Israela masha ni hpe tsun ai. Yeremia daw kaba 29, kaji 4 kaw na 7. Israela Karai Kasang, zaw nawng zaw wa up ai Yehowa gaw Yerusalem na Babilon de ngai rim woi wa shangun ai bawng dung ai ni nlang hte hpe ning nga ai. Anhte nang gaw madat dat ai hte pyi anhte chye ai. Babilon ni rim woi wa n re, Karai Kasang she rim woi wa shangun ai, nga nang gaw kalang ta, ading dawk nan myihtoi wa gaw shadum da ya. Nta galaw nna de nga mu, sun ni hkai nna namsi sha mu, num la nna shayi shadang sha shaprat mu, nanhte a shayi shadang sha ni hpe num la num wa shangun mu, shanhte mung mayat maya wa mu ga, dai yang e law htam wa mu, hkum yawm wa myit. Ngai nanhte hpe rim woi wa shangun ai mare a ngwipyaw lam tam nna, de a matu Yehowa hpe akyu hpyi mu, de a ngwipyaw ai hta nanhte mung ngwipyaw nga lu na myit dai, nga i. Myihtoi Yeremia tsun ai. Tsun yu gaw, bawng dung hkrum ai nga na myit daw, myit gawng run na nga na matu n re. Dai ni anhte ni kalang lang, jasam mungdan kaw nga ai ten hta, ndai zawn re hkam sha ai gaw, shinggyim masha ni shagu hta e byin nga ai. Chyum laika gaw Israela masha ni mung dai hku sha hkam sha, anhte gaw hopeless i, anhte gaw myit mada lam n nga sai, gawng run ai, myihtoi Yeremia tsun nga. Karai Kasang dajang ai re ai majaw, nanhte a lit gaw, dinghku, num la num wa, atsawm sha, kashu kasha matu mara jat wa mu, jat wa mu, jat na lam hpa tsun ai, yawm na lam n tsun ai. Wa sun wang ni hte atsawm she jat wa na, ya myit sha, KBC Japan kaw e, kyu hpyi kaw ma na dat ai. Matut nna, nawku htingnu nta, sara nta, jat wa maga de, myit ai. Ndai gaw chyum masa lam hte bung pre hku rai nga, ngu mayu gaw, yak ai hkak ai ngu ai lam ni hpe mahta na anhte gaw, kanung mat wa ai, htingnawt mat wa ni n re sha, chyum mungga kaw gaw, aw, Karai Kasang myit ra lam gaw anhte n dang hkawn ai re ai majaw, anhte gaw tinang man ang ai, galaw ang ai hpe anhte gaw myit n yaw sha, ngam ngam anhte galaw shakut shaja na lit nga ai, ngu hpe, makam masham ningmu hku na anhte hpe sharin ya re, ngu. Jahtum na chyum daw rai nga ai, lata da ai chyum daw Mahte 24, kaji 14. Ndai gaw, sape ni hku na Madu Yesu Hkristu hpe san ai, Yesu du sa wa ai, Yesu hpe jahtum nhtoi hte seng na san ai. Grai grai Shanhte grai myit mada gaw, nga mi tsun sai, i shawng daw gaw. Anhte shinggyim masha ni gaw result hpe, mahtai hpe grai ra, grai chye mayu. Ga shadawn sape ni mung Yesu a hpang hkan ai hpa baw kun, hpa baw a matu kun, shanhte chye mayu ai, byin mayu ai, mu mayu ai, ndai hpe Yesu hpe san ai rai nga. Shaloi Yesu htai ai ga re ai, ndai gaw. Dai mungdan a kabu gara shiga gaw masha amyu baw shagu a matu mara sakse tai lu u ga, mungkan ting hta e hkaw dan lu na rai nga ai. Dai hpang e dai jahtum ai gaw du na ra ai, nga yang gaw, Yesu gaw dai jahtum ai lam byin wa na masa hpe e shi tsun ai gaw asan sha rai. Karai Kasang a mungdan lam, kabu gara shiga lam, tsun mayu gaw hkye hkrang la ai chyeju. Anhte gaw dai hpe Hkristan tai ai ngu na anhte gaw grai loi ai hku lachyum shaleng ai. Anhte gaw dingdaw ai. Kaja yang gaw, Hkristan tai ai ngu ai hku bai rai yang gaw, grai ndai chye na shuk wa lu ai. Ndai gaw, dinghkrai hku na kaga amyu, jasam ni du hkra, yawng hkra, Yesu Hkristu hpe kamsham wa na, Karai Kasang hpe e, Karai Kasang a hkye hkrang la ai chyeju hpe hkam la lu na matu, anhte ni gaw, kamsham ai ni gaw, ndai lit hpe gun hpai ai, gun hpai na lit nga ai. Dai ni, Japan mungdan kaw e, nawku hpung ni law law gaw de ai. Ndai gaw, mai kaja ai hte e, matut na ndai ningja sharawt wa na matu rai nga. Hpa majaw, ndai gaw shinggyim masha ni a lam hpe e galaw ai n re sha, Karai Kasang a kabu gara shiga, dai hkye hkrang la ai chyeju, n kamsham ai ni yawng hkra, kamsham wa lu na, mu mada hkam sha lu na matu, Karai Kasang ra ai gaw dai rai nga, dai majaw Yesu Hkristu hpe dat ai. De hpang e, yawng na ra sai, yawng ndai hpe e, hkawn hkrang ai shaloi, jahtum ai gaw du na. Ani anhte gaw kalang lang, jahtum nhtoi de seng yang, mungkan hten na nga hpe anhte, Chyum laika hpe atsawm azin ayang anhte n hka ja yang, tinang tak ai hku, ra ai hku anhte gaw lachyum shale ai. Majan ni, manu mana byin wa hte jahtum nhtoi du wa hkyen sai. Lama mi n pyaw wa, nnang nawn nawn wa, hpa byin wa, covid hpa nga hte jahtum nhtoi du wa hkyen sai. Anhte gaw dai hpe, ndai madung dat na anhte gaw tsun kajai na malai. Ndai kabu gara shiga, Madu Yesu Hkristu a hkye hkrang la ai chyeju, ndai hpe e, kaga amyu masha ni mung hkam sha lu u ga, mu mada lu u ga, anhte hku nna shanhte chye na mu ga, dai gaw anhte a lit re ngu hpe e, anhte hpe e, shaleng ya ai. Ndai gaw ahkyak nga ai ngu hpe e, dai ni, anhte hpung masha ni, kamsham ai ni, langai hkrai, anhte ndai hpe e, tut e dum shai ra nga ai. Dai majaw, Karai Kasang myit ra lam hpa rai nga a ta, ngu nna, ndai hpe e tsun dat ai shaloi, anhte shinggyim masha myit ra lam hpa rai nga a ta, ngu ai hpe e, anhte gaw baw bang na malai. Karai Kasang myit ra lam hpa rai nga a ta, Yesu Hkristu anhte hpe tsun da sai. Karai Kasang a myit ra lam gaw, shi a hkye hkrang la ai chyeju, shi a kabu gara ai mungga ndai, masha baw sang shagu hpan da hkrum ai yawng hkra shi hpang de bai kayin wa u ga, ndai sha rai, ndai hpe e, madung dat ai re majaw, dai ni anhte a lapran hta e, kaga hku na anhte htai lai ai, anhte myit ai lam ni gaw, chyum mungga hte gaw anhte lam numshe shang mat wa ai daw ni rai sai. Anhte langai hkrai gaw, tinang man ang ai, tinang hpe lit jaw da ai, magam amu lam hku na, dai Karai Kasang a hpung shingkang a matu asak hkrung nga na, anhte hpe shadum da n-gun jaw ai re, dai majaw, Karai Kasang a myit ra lam hpa rai nga ai, ngu hpe chyum mungga hta e anhte hpe sharin matsun da hte maren, matut nna mungkan ga, anhte a makau grup yin hta e, kaning re ai masa hta rai timung, anhte a gun hpai ra ai, Madu Yesu Hkristu tsun ai, tinang a wudang hpai let ngu ai, tinang a lit hpe e, anhte jawm gun jawm hpai let, shawng lam de shanang sa ga, ngu na, Karai mungga hte e, ndai ram n-gun jaw htawn tsun nngai re, chyeju kaba sai.